Halo guys, kocak banget ya momen pagi hari ini ya, dimana ada Papa Raffi yang jahilin Mama Gigi. Dimana tuh Mama Gigi lagi tidur pulas ya, mungkin lagi kecapean ngorok, malah di video ini Papa Raffi sambil nyengir-nyengir ya guys. Masya Allah, ada aja pokoknya tingkah lucu dari papanya Rafathar juga Rayanza ya guys. Nanti kalau Mama Gigi bangun, pastinya Papa Raffi kena omel. Udah dilihat orang sedunia tuh tingkah lucunya, Masya Allah tabarakallah. Papa Raffi ada aja ya guys. Tuh ya guys, yang momen paling kocak ya, dimana jarinya Papa Raffi dimasukin ke hidungnya Mama Gigi ya. Mungkin Papa Raffi gak bisa bobo dikarenakan ngoroknya Mama Gigi begitu kencang ya. Ada aja pokoknya tingkah lucu dari keluarga Ransari ini ya guys. Masya Allah tabarakallah ya, nanti kalau Rayanza Rafathar tahu pasti tertawa terbahak-bahak ya guys.